Kua aukatihia te hui a Te Kauhanganui o Tainui Waikato āpōpō, i tōna tikanga kia panaia atu ngā kaiwhakahaere o Te Ara Taura i roto i taua hui, engari nā te Kōti Matua o Kirikiriroa te hui i aukati. He hīkoi i te pae o te whiu kōrero i waenga i te iwi, inā kua riro anō mā te kōti kē hei whakatau. Nā reira i kī atu te Kaiwhakawā o te Kōti Matua, whakatārewahia te hui. Whakatikatikahia ngā āhuatanga hapa, ngā hapa, ngā hē, whakatikatikahia atu, kātahi ka taea koutou te whakatū i tā koutou hui. Kei te kōrero a Tukoroirangi Morgan mō te hui i karangahia e Te Kauhanganui, te Pāremata ā-Iwi o Tainui Waikato mō āpōpō. Ko te mōtini o te hui. He pana i a mātou, ā, kāre he, kāre he raruraru, kāre he raruraru o te kōrero i taua mōtini, me te āta wherawhera i taua mōtini. Nā te mea, koirā te hiahia o ngā marae e rua nei, kia āta kōrerohia tērā take. Ko Te Ara Taura nā mana whakahaere mō te iwi. Ehara hoki ngā pakanga i waenganui i te tiamana o Te Kauhanganui a Tānia Martin me te tiamana o Te Ara Taura a Tukoroirangi Morgan i te tau hou. I whakamātau atu mātou ki te whaikōrero mai a Tānia Martin mō tēnei take. Engari tae mai ki tēnei wā, kāore anō ia kia whakahoki mai ki a mātou. I roto i ngā marama kua pahure kua kitea nā whiu kōrero i waenga i nā tokorua nei, i waenga hoki i te iwi e ruia ana ki te motu. Nā amuamu kua pānuihia i roto i nā niupepa kua kitea hoki i runga i nā pouaka. Ki tā te heamana o Te Ara Taura he wāhi tika anō hei whakahaere i ēnei mahi. Ka pau te toru tau, kei reira te wā hei pana i a mātou, hei whakarerekē i ngā mema, engari he ture anō wā mātou. Mēnā ka tau ki tērā, ko wai ka mōhio. I roto i nā tau utuutu, tērā pea, ka hoki atu anō mā te kōti kē te kōrero whakamutunga. Tini Molyneux, Te Karere.